Hmangaitu lungril chu, hmangaitu lungril chu a ṭawngkama an lang a, hmangaitu lungril chu a nungchanga an lang a, hmangaitu lungril chu a ṭawng nat dan le a ṭawng kidam dan an lang ve thung a. Hmangaitu lungril chu a ṭha am, a ṭha naw am, a lo na deu khawmin hmangaitu ṭawngkam a ni tho tho a nih. Hmangaitu chun i mangang lai le i beidawng huna a thei ang angin hnem hlak a ti che. Hmangaitu chun i mamaw le i ṭul dan ang peiin enkawl hlak a ti che. Hmangaitu chun ieng lai khawma theinghil ngai naw ni che. Hmangaitu chun i nat ding veng hlak a ti che. Hmangaitu chun ngaizawng laka kawp ngai naw ni che. Hmangaitu chun ringumna in nghak hlak a ti che. Hmangaitu chu i umna chu ama um nuomna ni hlak a tih. A ruka inneina hi inṭhena a ni naw a, dan anga inneina zawng khawm innei sawngna a ni chuong kher nawh. Dan anga inneina hi inṭhena a ni naw a, a ruka inneina hi innei sawngna a ni chuong bik nawh. Nu le pa remti zawng khera inneina hi innei sawngna a ni naw a, nu le pa remti nawa inneina khawm hi inṭhena a ni chuong nawh. Hmangaitu le hmangaitu intuokna chu lungril hi a nih. Hmangaina chu thutiema um zingna le pahni inkar chauha hmangaina thuthlung. Pathien hmangaina ruok chu mihriem hmangaina le hrilkhi khawp a ni nawh. Aw hmangaina, aw hmangaina, Pathien hmel sukmawitu, i mihai lai hin suknghetin um pei raw se. Ka lawm e.